In Cussizu regionale est cumintzadu s'esame de su disinnu de leze barantachimbe, chi pertocat misuras urgentes pro sejare àreas idòneas e nono a pònnere e promòvere impiantos a fontes de energia rinnovàbile, presentadu dae sa Giunta regionale e propostu dae sa presidente de sa Regione Sardigna Alessandra Todde. Sa sètia l'at aperta su cussizeri regionale de su partiu Sardegna al Centro ventiventi Stefano Tunis, chin sa richiesta de pregiuditziale in mèritu a s'ordinàntzia de su Cussizu de Istadu chi suspendet una norma de su decretu supra sas àreas idòneas. Una proposta botzada deretu dae s'Assemblea a pustis de s'interventu de s'assessore de sos entes locales e urbanìstica Francesco Spanedda. S'ispera est de aprovare su DDL in presse. Abarran firmos in sa positzione issoro sos cussizeris de minoràntzia chi imbetzes apògian sa proposta de initziativa populare Pratobello bintibàtoro. Pro su campu largu de sa presidente de sa Regione, sa nugoresa Alessandra Todde, sa bìnchida in sas eletziones amministrativas de su duamiza e bintichimbe est un'obietivu chi non podet mancare. A lu nàrrere su cussizeri regionale, ex presidente de su Cussizu Comunale de Nùgoro, Sebastian Cocco, a sos micròfonos de Telesardegna cunfirmat s'impinnu de su campu largu e de sas fortzas cìvicas chi l'apògian in sas ùrtimas chidas pro ammaniare unu programma polìticu cumpartiu pro torrare a pònnere in motu sa tzitade. Sicunde Cocco, intre sas primas cosas de fàghere si depent fravicare o torrare a nou infrastruturas e servìtzios chi mancant dae meda in Nùgoro e chi ant contribuiu a che fàghere andare mescamente sos zòvanos chi como depent àere resones novas pro non lassare sa tzitade a pustis de sa maturidade. Su campu largu e sa fortza sua in Sardigna e aterube puru chin sa bìnchida in sas regionales de Emilia Romagna e Umbria, chin d'una presidente de sa regione nugoresa, rapresentat unu trenu chi non si depet pèrdere. S'at a dèpere isetare galu una paja 'e dies pro ischire chie l'at a organizare sa festa pro saludare s'annu nou in Casteddu. Sa detzisione l'an trantzia eris manzanu a sas ùndichi cando sa commissione pro valutare s'est addobiada in Palatu Bacaredda pro apèrrere sas bustas chin duas ofertas, sa 'e Vox Dei e sa 'e Comunica novantanove. Sa Giunta comunale de su sìndicu Massimo Zedda at prevìdiu unu programma partiu in una paja 'e dies dae su trinta de Nadale a prima die de Jannàriu chin cuncertos e ispetàculos in unas cantas pratas de su centru istòricu. In Prata Jenner s'at a fàghere sa festa de su trintunu. Ma a borta 'e die si sunt dèpios firmare ca sa presidente de s'assòtziu Muse, pro neche de unu problema tècnicu in sa prataforma Cat Sardigna, no at pòtiu partecipare a su bandu. S'assessore a sa cultura de su Comune Maria Francesca Chiappi assicurat però chi totu s'at a sistemare màssimu in intro de custa chida. Violèntzia de gènere, stalking, revenge porn, atos de bullismu, cyber-violèntzia. Sunu semper de prus sas fèminas e sos zòvanos vìtimas de custas formas de violèntzia. Sa politzia locale de Tàtari oje at concruiu sa campagna formativa Neanche con un fiore, dedicada a sa preventzione e a su cuntrastu de custos reatos chin unu addòbiu dedicadu a sos istudentes. Su cumandante de sa politzia locale, Gianni Serra, sutalìniat chi sa paràgula d'òrdine est preventzione. In su duamiza e bintibàtoro in Itàlia si contan zai nobanta femminicìdios, chi s'annanghen a sas chentedechesete vìtimas de su duamiza e bintitres, datos chi a dolu mannu sun semper in aumentu. Pro mèdiu de sa formatzione a sa legalidade, sa politzia locale est chircande de dare a sos zòvanos istrumentos pro lis permìtere de cumprèndere in antìtzipu su perìculu. Est cumintzada, invitande a su rispetu de sa natura, sa prèica de Don Gianni Sini, in s'ìnteri de sa missa in ammentu de sas vìtimas de s'alluvione chi ùndichi annos faghet aiat fatu disacatu e mortos in Terranova. Su vicàriu de su pìscamu at pediu a sa comunidade de fàghere cada unu sa parte sua e de tratare su mundu chin prus amore e cussèntzia. In cussa die tràgica de su decheoto de Sant'Andria, fini mortos Sebastiana Brundu, Bruno Fiore, Maria Loriga, Patrizia Corona e sa fiza Morgana Giagoni, Maria Massa, Francesco Mazzoccu e su fizu Enrico, Anna Ragnedda. Sa cerimònia solenne pro mantènnere bivu s'ammentu l'at organizada s'amministratzione comunale a curtzu a sas noe isculturas in preda in memòria de sas vìtimas, fatas s'annu passadu dae s'artista Nicola Filia. A sa missa nada dae Don Sini e dae Don Andrea Raffatellu, animada dae sos cantos de su coro Perosi, ant picadu parte autoridades civiles e militares, fortzas de s'òrdine, Assòtzios de volontariadu e de protetzione civile, bi fin fintzas unos cantos familiares de sas vìtimas de s'alluvione e medas tzitadinos. Sa cerimònia l'ant tancada ponende una corona de frores in sa losa chin sos nùmenes de sos mortos e chin sa benedissione de sos noe monumentos. Arzachena puru at ammentadu sos mortos in s'ìnteri de su ciclone Cleopatra, chin una cerimònia in memòria de Isael Passoni, de sa muzere Rodriguez e sos fizos Veriston e Lain Kellen, chi su decheoto de Sant'Andria fin mortos in s'iscantinadu ube istaban. Presentadu in Nùgoro, in sa tzitade sua, su libru nou de Mauro Pusceddu, magistradu e iscritore. Spice sighit s'istòria contada in s'àteru libru Eroina, chi s'isvilupat semper in intro de su tràficu de droga e de un'ìsula multiètnica ue non mancant segretos e fatos chi arribant a s'ispessada. Sa protagonista est semper Nadia Senes. Est torrada a sichire un'istòria zai cumintzada Est de pedde nighedda, gai comente su gènere de su libru noir. A pustis de sos fatos contados in Eroina, Nadia Senes est torra indagande in una Sardigna periculosa, unu campu de marijuana brusiadu, s'omicìdiu de unu pride indianu in una crèsia dirruta, una droga noba, sintètica e mortale. Nadia Senes, tosturruda e atzuda, picat a pare chin una rete criminale ispartinada in totu su territòriu. Mauro Pusceddu, chimbantachimb'annos, magistrau, oje presidente de su Tribunale de Nùgoro, sa tzitade sua, contat de droga e de àteras pistulèssias in una Sardigna semper prus internatzionale, in bonu e in malu. Dae su fùbalu a sa pallacanestro, sa Sardigna est mentovada in s'isport italianu gràssias a sos iscudetos bintos dae su Casteddu in su millenovichentossetanta e dae sa Dinamo Tàtari in su duamizebìndichi. In sas dies coladas in S'Alighera ant fatu un'addòbiu, Scudetti in Sardegna per chi li ha visti e per chi non c'era, pro contare duos mamentos istòricos pro s'isport e pro totu sa Sardigna. A contare de sos protagonistas de cussas duas bìnchidas sunt istados Meo Sacchetti, chi tando fit s'allenadore de s'iscuadra tataresa, Manuel Vanuzzo, Nicola Riva, fizu de Gigi, Beppe Tomasini, campione de Itàlia. A pustis de barantachimb'annos dae s'iscudetto in su fùbalu, sa pallacanestro puru at iscritu su nùmene suo in s'albu de oro de s'isport natzionale. S'addòbiu fit in s'àmbitu de sa manifestatzione culturale Narami, promòvia dae sa Mandra.